Sawadee-krab. Hi guys. Mic check. We did the mic check. Hello ทุกคนครับ สวัสดีค่ะอยู่กับพลากับอัดนะคะเหมือนพิธีกรไหม เหมือนเรากำลังจะจัดรายการอยู่เลยอ่ะ Thanks for tuning in. I don't think we've ever did events together because you belong to the other channel. We've only modeled together. The other, you're the other side, the dark side. The other channel. We belong to the same channel. I'm with the enemy, guys. That's so funny. That's how we termed you when back in the day, the other channel. But what's funny is like ถ้าย้อนกลับไป this is weird. I guess we're going to be like two languages. ถ้าย้อนกลับไปในยุคสมัยนั้นน่ะในยุค90คือทุกอย่างมันถูกรวมหมดแล้ว because a lot of times people go like, oh wait, channel V. And it's like back in the day I was more sensitive like no MTV. But now when people go like, hey channel V บอกใช่ครับคือยุคเพลงครับ channel V MTV ยุคเดียวกัน Is it the same for you too? No? But going back, we never really did events together, as in like events as hosts. Do you know why? Why? Because I didn't do live. Really? ไม่รับค่ะ You only did studio work. ถูกต้องค่ะ ทำไมครับ เครียดมาก It's not my thing. I actually secret นะคะ being up on stage is like my worst nightmare. Really? It's like every time I get on stage, I have this, I'm going to say this, I'm going to say that. พอออกเวทีจริงๆนะค่ะดีมากค่ะชอบมากค่ะ So they do all my สัมภาษณ์ So basically you freeze เลย I hate it. I did it once and it was the most stressful experience. I แบบ Okay ถ้าสมมติมันเป็นไลฟ์แบบเดินแบบอะไรแบบนี้อันนี้โอเค ไม่ต้องพูดค่ะไม่ต้องพูดได้ อ๋ออะไรที่ไม่ต้องพูดโอเค ถูกต้อง But if you have to say something, so that means like if you were to do like a long ละครเวที like theater that you would freeze. No. Wow, No, I never knew that. I never knew that. No way. So okay, that's why we never did events together because you're not still alive. My channel V days, I would never really speak live. I think I did it once, and it was What like. do you mean? แบบนี้ตลอดค่ะ So you prefer แบบเทคคือถ้าเทคผ่าน เอาใหม่ค่ะไม่ได้พี่เอาอีกทีเอาใหม่โอเค ใหม่ค่ะ โอเคเราย้อนกลับไปยุคสมัยแบบสมัยที่เราเคยเจอกันบ่อยเพราะว่าเราจะเจอกันพี่รู้สึกว่าฮ่องกงใช่พี่รู้สึกว่าเราเจอกันบ่อยนอกเมืองไทยมากกว่าในเมืองไทยถูกต้องค่ะแล้วมันเป็นยุคสมัยที่มันไม่ได้เป็นยุคของดิจิทัลเอจตอนนั้นน่ะคือการที่ต้องไปลุยสักที่หนึ่งอ่ะมันเหมือนกับมันโดดเดี่ยวแล้วถ้าพูดตรงๆนะ it's like I'm really impressed and inspired by the fact as like this little girl for me back then it's like for you to be so comfortable in like just exploring and traveling the world. I feel like life is an adventure and it was just so fun now. Obviously I had my moments that were like, oh my god, this is scary, I'm out of my comfort zone, but you grow from all that. คือเดี๋ยวขอย้อนนิดนึงให้แบบคนดูนะครับคือสมัยก่อนเวลาเราไปถ่ายแบบหรือไปทำงานที่เมืองนอกอ่ะคืออย่างผมเองหรือพอลล่าเองอ่ะพอเราไปฮ่องกงหรือสิงคโปร์อ่ะเราไม่ได้มีฐานชื่อเสียงของเราที่จะได้งานคือเราต้องไปแคสติ้งYes I'm 167 centimeters tall จำได้ไหมจำได้หมุนซ้ายหมุนขวา45 degree casting หมดค่ะตอนไปเจอกันคือต่างคนต่างอยู่คนละเอเจนซี่แต่ว่าบางงานเราก็จะมาเจอกันเฮ้ยเราเจอกันในงานเยอะมาก they always put us together actually Yeah well because aesthetically we match I think we have like it's like sort of like you're the girl version of my vibrance and like I'm the male version of your vibrance. You put us together like the girl and boy next door. But actually it wasn't easy เพราะว่าถ้าแบบย้อนกลับไปคือถ้าเปรียบเทียบกับยุคสมัยนี้คือทุกอย่างมัน instantaneous. We can put everything on social media. But back then we had to have a portfolio. ใช่โอ้ต้องจำได้ไหมเลยเล่มนั้นอ่ะใช่ต้องเที่ยวกันพอแล้วลองเล่าให้ฟังหน่อยว่าแบบมันต้องทำอะไรบ้างนะคือเราต้องแบบ
มีตัวเล่มพร้ เรา อม ต้องมีเล่มหนึ่งชื่อว่า portfolio แล้วทุกครั้งที่เราไปแคสงานเราก็ต้องเอาเล่มนี้ยื่นให้เขาแล้วก็นั่งอยู่ตรงนั้นเขาจะคลิกบางทีก็จะแบบ like taking notes ชอบรูปนี้ไม่ชอบรูปนี้บางทีก็คลิกหรือว่าปิดแล้วเราก็จะแบบอุ๊ย มันเสียเซลล์ เขาไม่ชอบรูปเรา ใช่ เหรออะไร ใช่ อย่างเงี้ย it's just like it's like literally sitting there being interviewed it's like the worst feeling ever เมื่อไหร่เขาเรื่องรูปเราก็จะแบบดีค่ะอาจจะได้งานนี้นึกออก แล้ว ปะ บางทีก็อาจจะไม่ได้งาน จริงปะ แล้วเวลาไปเราก็จะไปเจอคนอื่น ที่เขาไปรอเหมือนเรา มันเหมือนกับ ใช่ มันก็เหมือนแคสติ้งบ้านเราแหละ แต่ว่าคือในมุมมองของพอยต์ของพี่ก็คือในความที่มันก็ไม่ได้เป็นเรื่องปกติที่คนที่มีฐานชื่อเสียงอยู่แล้วที่จะกล้าออกไปใหม่ ใช่ แต่ว่า I remember yeah some like เหมือนคนที่ร่วมงานกันด้วยกันที่เมืองไทยบางทีเขาก็จะตามออกไปด้วยเดี๋ยวไปทำด้วยอะไรอย่างเนี้ยแต่พอ เขาไปจริง เขาไปจริงอยู่อาทิตย์หนึ่งคือการที่เราทำงานที่เมืองไทย is like the best in the world มีอาหารให้กินดูแลอย่างดี honestly Thailand is the best อยู่เมืองนอกนี้แบบต้องเอาอาหารไปเอง find own time to eat not on their clock คือแบบ I'm sorry we're shooting it's on my time นึกออกปะ นึกออกเลยเพราะว่าเราเจอเหมือนกันเลย เพราะว่าเวลาไปอยู่ตรงนั้นคือมันต้องพลิกแบบเหมือน mindset ว่าเราอยู่ในตลาดที่ไม่ใช่ตลาดไทย แล้วตลาดไทยนี่คือเป็นตลาดที่โคตรน่ารักเลยเพ น่า ราะ รัก ว่า ที่สุดแล้ว น่ารักที่สุดแล้ว เพราะว่ามีทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมให้กับในแบบนักแสดงพิธีกร ใช่ แต่ว่าเวลาเราไปตลาดอื่น มันไม่ได้มีเพียงพร้อม เราต้องไปและเราต้องลุย เพราะคือจริงๆพอล่าลุยตั้งแต่แบบเด็กมากอะ because it's actually มันไม่ใช่แค่แบบไปลุยฮ่องกงสิงคโปร์นะที่รู้สึกว่าตั้งแต่ you grew up and you came back to Thailand you came from Australia yes and then you were flying back and forth back then flying everywhere. Yeah. Do you know what? I just remember I just wanted to travel. I was like never really been anywhere ไม่ได้ไปไหนไม่ได้ทำอะไรเหมือนแบบเพิ่งเปิดโลกใหม่แล้วแบบอยากเห็นทุกอย่างอ่ะ I just had a thirst to see and to experience. so basically it just came from your own desire and passion ใช่ Mm. ใช่ I mean I never knew it was something I could actually make a career out of. I literally went from paycheck to paycheck. It's like, oh, this will last me another month. Yay! I think it's so inspiring, and that's why I wanted to talk to you about this because I think in this day and age, you can see everything instantaneously, and you kind of know what you want to be, where you want to go. But back in the day, you didn't have any. I mean, you didn't have things in front of you to see where you want to go, what you want to do. It had to come from inside. ใช่ Yeah. So, let's talk about your children. You have 3. Mhm. You have like a really big personality in terms of like, your heart is on your sleeves. And then I think everyone, open book. and then when Everyone's like, close the book, Paul. I'm like, trying. and it's like when we see you, you're like, I think anyone who has a bad day, when they see you, like, oh, okay, โลกมันสดใสละ No, it's true. So what traits do you see in each of your children? I mean, like when you see, like you see, oh my God, like you see a bit of yourself in, yes. yeah. Do you know what my mannerisms การแบบวางตัวทำนู่นทำนี่อะไรเนี่ย Lila Really? she got all my mannerisms when she smiles หรือจะทำอะไรหรือจะแบบวิธีพูดอะไรอ่ะ she's very much me Luca I feel like ได้ my ความ sensitive ความ like a lot like me inner workings Oh, like your empathetic side. ใช่ he จะแบบเหมือนวิธี like for instance if they're having problems เหมือนกับว่า I know how to deal with Luca the most because he's very much like me. How would I want someone to talk to me right now? Is like how I would have to talk to him. And the little one is just crazy. I love you. But she got this of mine. I think she looks exactly like me as a child. So basically, your traits loose cannon. Your traits have been divided into 3. So you put them all together, and then you got Paula. Yes, exactly. So they must be, oh my God. The thing is like with you and also with Jane, we just had like Jane do like a special like, hello, photo bomb, video bomb, by the way, not photo bomb. It's the fact that it's like sometimes I think I can attest this to other people. It's like we forget that you're moms because of the fact that you have such, it's like you don't look like moms. And then it's like, hey, พอแล้วมีลูก3 คนน่ะ it's crazy. How has being a mother shaped your perspective on things?
you in know life? what? I think the biggest take on it is prioritizing your life. What is important in the world? Pre-kids, you might think XYZ is important, but when you have kids, you actually realize that if you didn't have that, you'd be fine. You know, honestly, จริงๆนะ I think that's like the number one เลย So it makes you more selfless. I mean, not more like. But also that makes you selfless. Yeah, exactly. That's what I Also, mean, it before makes it's you all about selfless. you, right? I mean, what do I want to do today? What do I want to eat today? Now you got to be like, what do you want to eat? Eat. I like that. Eat. What do you want to do? And then no one asks me. I'm like, do I ever hear them say to me, "Mommy, what do you want to eat?" No, but whatever. So that's how things have changed in your perspective, because it's not you and yourself anymore. It's you and like you and you and you. Yeah, and you. What do you want to do? So those are the traits you see in your children. What are the things that concern you about the future for them, and what are things that excite you about the future for them? Do you know what? I feel like right now they're living in a world that is very new to all of us. We don't actually know, like, this whole technology thing is all very new. I mean, we had it in our day, but okay, for instance, we go back to the days when we used to work. นัดกอง 8 a.m., finish at 6 p.m. That was your working day. And you would have cameras on from 8 till 6. But then after that, what you did in your own time, ก็ไม่มีใครรู้แล้ว because we didn't have back when live stream, people taking photos all the time, like you could do whatever and it wasn't considered work. And I actually really, I'm so grateful for that. But I feel like nowadays, like in the same industry, as soon as you open your eyes, you're working. Yeah. Good morning. Yeah. Oh,วันนี้ตื่นสาย It's such a bad day. This is I as think soon I'm as gonna you go open do your this. eyes, you're on. You know what I Yeah. mean? And I think people want to see that as well. And people, There's know, that expectation. ใช่ It's like it's part of life now. It's part of breathing now. ถูกต้อง so in a way, like it's my kid's life, this whole social media being like almost like a third arm. You do everything, and it's ว่าเขาก็ไม่ได้หรอก เพราะว่าจริงๆแล้ว I always say to myself, try and get off your phone, but I buy my groceries, I get my taxi, Yeah. I'm checking the รอบหนัง, I'm looking at flights, I'm talking to their teachers, everything is on here. So it is like a third that. Because it's like we live in an instantaneous generation, so everything is very fast and you have to get things done. So I guess what you're saying is like it's like a concern and then excitement all in one. It's exciting for them because it's like a whole new world, but in ignorance, like our parents could kind of see the direction we would go. But we can't actually really see where they're going to go because we have no idea how it will be. Like even like now the big question is like degrees from university, are they even valid anymore? Exactly. Like for Yeah. instance, and it's just like, oh God, like back in our day you went and were a lawyer, a doctor or whatever, and you know you'd have a good job, but now it's like a lot of those jobs, are they even important to have? I mean, obviously those jobs, yes, but มันเหมือนแบบมันเปิดโลกอีกเยอะมากที่ what you can do and what is irrelevant in 10 years. Yes. So I don't even think it's like 10 years now. It's like in 5 years, 3 years or 5 years. That's how fast everything is. Yes, everything is moving so fast. แบบ you don't really know what it is. So แบบก็แบบตื่นเต้นแทนเขาตื่นเต้นอีกสองงานเลยตื่นเต้นว่า it's so exciting แต่อีกอันนึงคือแบบ oh God, how is it going to be? I guess it's a matter of just adapting and understanding the different situations. So the best thing is to teach them to be adaptable. And it's not just them, it's yourself as well. It's ourselves as well. Because we have to adapt to things that are changing constantly. Yeah. I'm very adaptable. I'm good. I am too. Oh, is that the channel? พี่ต้องทำอะไรนิ้วสามอันทำอะไรเนี่ย I have no idea. Let's just do this and end the conversation. Come on, Paula. Okay, that ends our vlog today. Thank you, Paula, so much. ขอบคุณนะครับที่ติดตามผมกับ Paula นะครับ Yeah.